Dimans le 26 novam 2023, mersi ou branse lor MBC pou Biltin an Kreol. Anou get ansam bann tit ki finn dominn laktialite. Li bien inportan ki sak Morisien pratik enn aktivite fizik regilie, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reiter so lapel lapopilasion azordi. Li finn partisip azordi tanto dan 12 Hour National Relay Walk and Fun dan Côte d'Or. Nou pou selebre dime fet Ganga Snan, enn fet kot bann devo pran enn bin spiritiel dan larivier ouswa dan lamer. Dan enn ti moman zisteman, nou pou koz lor bann lorizinn relizie larivier Ganga dan Lenn. Devwalman enn plak komemoratif pou onor memwar ek sakrifis Anjalay Coopen dan stad Belle Vue, enn seremoni kot Premie Minis dir ki mem azordi, konba Madam Coopen li kontigne, me sou enn lot form. Ek andeor nou bann frontier, pre 100 dimoun finn perdi lavi dan Somali akoz bann debordman akoz bel lapli ape fer bel dega. Madam, mamzel, misie, bonswar. Finn ena azordi katriem edision 12 Hour National Relay Walk and Run for Fun dan konplex sportif Côte d'Or, enn levennman kot plis ki 1000 dimoun finn partisipe. Fidel a so labitid, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti li osi parmi bann partisipan. Li finn reiter so lapel pou partisip dan enn aktivite fizik regilie. Anou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Mo bizin dir, se pa enn konpetision sa. Se tou dimoun, ena ziska bann zanfan, bann zenn, ziska so pli vie ki'nn partisipe zordi, depi se matin, 6 er dimatin, ziska 6 er apremidi, donk 12 hour. Se pou zisteman fer dimoun vini, vinn fer enn aktivite e pou donn osi lexanp pou ki lezot osi kapav motive pou fer sa bann aktivite la. E le gouvernman, nou pe fer boukou bann infrastriktir atraver lepei. Isi, mo kontan, mwa, mo'nn vini, mo'nn partisipe, parski pa souvan ki ou gagn lokazion pou vinn galoup lor lapis de Côte d'Or. Donk, me selman nou pe desantralize, nou pe rezionalize. Ou kone konbien bann terin foutbol, bann mini soccer football pitch ki pe aranze, bann MUGA, bann parkour de sante, bann lezot diferan parkour ki nou pe fer, bann zimnaz dan diferan landrwa. Se pou ki dimoun kapav gagn plis akse a sa bann fasilite la. Nou koz asterla fet Ganga Snan ki nou pou selebre dime. Boukou dimoun pou al swa lamer ouswa larivier ouswa mem Ganga Talao pou enn bin pirifikater ki sinboliz sa fet la. Alor ki ena Ganga dan etimolozi mo Ganga Snan, pou toutswit nou interes nou a bann lorizinn relizie larivier Ganga. Reportaz. Pandan bann milener, larivier Ganga li pa finn zis enn larivier sakre, me osi enn antite sakre apar antier. Li eleman vital indoism ek li prezan pa zis avek bann bondie, me osi dan bann text sakre. Dapre bann lekritir sint, finn bizin ramenn Ganga depi paradi lor later pou lav sand 60 000 desandan lerwa Sagar. Me ti ena enn problem. Si bann dilo Ganga ti pou tom direkteman depi lesiel, sa ti pou koz bann dega bien konsekan. Se akoz sa ki bondie Shiv finn propoz pou abrit ek fer koul dousman dousman depi so bann seve dees Ganga, seki li finn fer pandan 1000 bann ane. Enn fwa lor later, se enn de bann desandan lerwa Sagar, Bhagirath, ki finn gid Ganga atraver Lenn, azordi so lasours. Larivier Ganga, li koul depi Himalaya, akot ler li anprin avek divinite bondie Shiva, ek li konsidere kouma larivier pli sakre dan lemond. Li ena pouvwar rektifie enn dimoun so karma ek osi donn benediksion bonn fortinn. Azordi ankor, tradision bengn dan Ganga napa finn perdi so valer. Ganga Snan, savedir bin spiritiel, li fer pou pirifie nou psikikman. Dan Moris, bann devo an gran nonb pou al dime dan bann larivier, lamer ouswa Ganga Talao pou akonplir sa devwar pirifikasion la. Dan kad bann selebrasion Zourne Mondial bann Peser Artizan ek bann Travayer Lamer, Minister Lekonomi Ble finn organiz enn zourne port ouvert dan Blue Bay Marine Park Centre. Finn sirtou sansibiliz bann zenes sourmie lor linportans diversite marinn. Minis Sudhir Maudhoo finn li koz lor bann proze devlopman pou bienet bann peser. Zone ekonomik exkliziv Moris fer de li enn espas biodiversite ris e inik ki bizin proteze. Azordi, ena 2000 peser ek disi 2024, 1000 peser siplemanter pou vinn azout a sa lalis la. Sansibilizasion pou proteksion lanvironnman marin finn o ker sa lazourne port ouvert. La MOI nous a parlé de plus que son recherche qu'on fait à la MOI, c'est-à-dire nou servi bann espes marin, ninport pwason, koray e sponges, e nou extract bann biomolecules ladan ki sa kapav ed a fer bann tretman pou bann maladi, kom ladiabet, l'Alzheimer e osi a konbat bann bakteri. Mauritius Oceanography Institute asir li ki prezervasion ekosistem marin fer. Si nou fer coastal mapping, nou ena sa underwater rove la. Nou fer coastal mapping, nou ena bann kart ki nou kapav fasilman montre bann administrater, parski enn zouti pou nou kapav montre bann administrater, bann la kapav konpran pli fasilman ki pe arive dan nou lakot, pou zot kapav pran bann desizion. Fasilman, ou kapav fer enn gran mapping dan mwin de zour, konpare kan ou servi zis dimoun pou fer mapping la. Donk, olie pou pran enn mwa, ou kapav pran enn semenn, ou kapav fer enn mapping. Bann zenn sourmie finn osi kapav anbark lor bann bato a fon de ver ek ainsi dekouver park marin Blue Bay ek so biodiversite inik. Nou pe osi non selman lapes, me nou pe sansibiliz nou bann kominote de peser, nou pe fer restorasion bann koray ki finn abime. Le pli inportan dan tou, se ki nou bizin servi sa lagon la pou fer reensemansman. Pandan sa lazourne la, laksan finn osi mete lor meyer fason vinn an ed a enn dimoun ki pe nwaye. Minister Lapes finn form 200 peser lor prezervasion ekosistem marin, enn sif ki pou ogmante pou enn lapes respektiez milie marin. Ek zisteman, dan kad Zourne Mondial bann Peser ek bann Travayer Lamer, finn ena enn seremoni dan lasemenn dan Le Morne. Minis Sudhir Maudhoo finn sirtou met laksan lor linportans sa sekter la dan Moris. Li finn reafirm soutien bann lotorite pou ed bann peser ek zot fami. Fer aster la trwa bann ane depi ki Mauritius Research and Innovation Council, MRIC, ti lans so lapel a propozision spesial lor tem Building Blue Resilience Through Innovation. Se koumsa dayer ki Kemraj Persan, enn antreprener ki ti a oule evolie dan kiltir zwit, finn prime. Li finn gagn ziska 2 milion roupi pou so proze. Anou get sa ansam. Sa bann zwit ki met alamer dan Bambou Virieux la, zot pou kapav filtre pre de 200 lit delo par zour dan sa rezion la ki finn touse par tris epizod Wakashio an 2020. Sa proze la, li pou itil a lakominote bann peser. Sa se so gil, se sa ki li filtre delo. E li manz bann pwason plankton. Sa bann zwit la, se enn espes ki nou ena Lil Moris mem. Nou apel sa Crassostrea cucullata. Depi peti, nou fer bann broodstock ponn e nou pran bann lesin, nou fer li grosi. E sa, nou fer sa dan le peti barasoir de Poudre d'Or. Nou, nou pe remet sa la pou refer reabitasion bann zwit, bann kokiyaz. Savedir, nou, sa zwit ki nou pe met dan lamer la, sa bann zwit la pou reprodwir. Kan sa pou reprodwir, se bann dimoun dan landrwa, bann dimoun avwazinan, se zot ki pou benefisie sa. Sa antreprener la, li angaze dan lostreokiltir ek li finn et seleksione par MRIC pou so proze. Li enn proze de resers parski lapremier fwa ki nou pe fer enn proze parey kot nou pe kiltiv sa bann zwit la enn plas e nou pe revinn peple li isi. E deziem, se enn kiksoz ki ti andomaze, ki la, le gouvernman pe pran linisiativ atraver le MRIC pou vinn repeple, redonn lanatir kouma li ti ete avan. Swit a levennman malere de Wakashio ki ti ena, e enn de bann proze ki nou finn selekte, se pou fer enn restriktirasion de sa laplaz la, e nou finn swazir enn proze kot nou pe fer pepleman de bann zwit dan larezion isi a Bambous Virieux. Li bon ki mo dir ou ki an de faz, nou pe met preske 100 000 zwit dan lamer. Bann otorite ankouraz bann Morisien met an ev bann proze resers ek inovasion siseptib amelior kotidien ek fer fas bann danze kouma bann marenwar. Sak lide inovater li enn pa ver proteksion lafonn e laflor. Nou ansene avek devwalman enn plak komemoratif an memwar Anjalay Coopen dan stad ki port so nom dan Belle Vue par Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth finn salie kouraz Anjalay Coopen. Sef gouvernman dir ki so lalit li kontigne mem azordi sou enn lot form. Li finn fer referans a manier ki sertin parlmanter lopozision azir. Kont randi. Lafin trazik so lavi kontign inspir bann personaz politik, artis ek ekrivin. Tou dimoun koz avek emosion sa zourne 27 septam 1943, kot lazenn Anjalay, 32 an selman, finn frwadman abati akoz li ti pe defann so bann konviksion. Li ti pe revandik bann meyer kondision pou bann travayer sikriye. Enn plak finn instale dan stad ki port so nom rapel dezorme so sakrifis. Nou ti ena enn fonksion extraordiner isi, enn fonksion, mo apel sa istorik, kot nou ti fer enn gran pavion imin ki'nn kas rekor. E kan inn prezant sertifika, inn mete Stad Anjalay, inn met sa lor sertifika. Lerla, ena sertin dimoun, zot lizie inn ouver. Li bon, li bon ki sertifika inn fer zot lizie ouver. Lerla inn koumans ena sertin revandikasion, inn vinn bann revandikasion kominal osi. Lerla inn al trouve ki nou gouvernman, nou pe fer enn linzistis. Nou pe, an dot mo, nou pe fer enn zafer kominal vizavi Anjalay. Be Stad Anjalay ti apel Anjalay depi konbien bann ane? Sou ki gouvernman li ti apel Stad Anjalay? Depi 2005 ziska 2014, ki gouvernman ti la? Sa bann dimoun la, zot somey pa ti kase lerla? Hein? Kot zot ti ete? Zot ti pe dormi? An sa lepok la, pena nanye, pena okenn revandikasion. Kan nou, nou o gouvernman, lerla, nou koumans revandikasion, sesi, sela. Lezot, me nou, nou pe pran kanmem bann mezir korektiv. Bon, aster ena enn lot deba. Anjalay Coopen. Me pa so nom papie sa. So nom papie se Sundram Pavadan. Aster mo pa kone kitfwa kan nou pou fer sa la, sa bann dimoun ki zot somey inn fek kase la, kitfwa zot pou koumans fer enn lot revandikasion. Zot pou dir la nou fer erer, ti bizin apel li entel. Sa lalit ki finn amene par Anjalay Coopen e lezot, li pa enn lalit de enn kominote, pou enn kominote. Li enn lalit d'enn revandikasion de drwa de tou bann travayer, de tout le kominote. Sef gouvernman dir ki sa lalit la pe kontigne touzour zordi sou enn lot form ek li pe refer li a sertin parlmanter lopozision ki ena bann reflex ki dat de sa ler revoli la. Nou kapav koz boukou lor lalit ki finn amene, me lalit zame li termine. Lalit li touzour kontigne. Mo bizin dir, ena boukou, boukou bann reflex ki nepli existe azordi. Inn bien ameliore. Sa bann fason de panse, sa bann manier ki bann kolon ti pe azir vizavi bann labourer, bann travayer, tousala boukou, boukou inn sanze. Malerezman, ena sertin dimoun, zot pa finn evolie. Kan ou get zot, ki manier zot konport zot, ki manier zot tenir bann propo imilian, ou azir kouma sertin sa bann kolon la ti pe fer oparavan. Mo donn zot de lexanp. Ena dimoun, mem ziska o nivo de nou Lasanble Nasional, inn fer bann komanter kan mwa ek mo madam nou ti pe fer lapriyer, pou tenir bann propo kouma manz Bondie, kaka diab. Mo pa kone si dan zot lespri, zot inn anvi denigre lapriyer, oubien atak mwa e mo madam lor nou kominote. Me mo trouv sa bann propo la vreman degradan. Se bann propo ki pa ti bizin existe lane 2023 kot nou pe viv azordi. E enn lot manm de Lasanble, li osi, kan ou get bann propo ki li tenir dan Lasanble, pou tret dimoun de sovaz, de koson, de zako. Me samem ki mo dir, sa lepok la inn revoli sa. Sa lepok la, se sa lepok la ki ti pe servi sa bann kalifikatif anver bann travayer. E mo espere ki nou tou ansam, nou pou fer de sort ki sa bann dimoun la, zot nepli kapav tenir sa kalite propo la alavenir. A linisiativ Minister Dezar ek Patrimwann Kiltirel, Minister Spor, Mauritius Sports Council ek National Art Gallery, sa komemorasion la vinn rapel bann miltip sakrifis de nou bann anset an vi leg a lazenerasion aktiel non selman bann meyer kondision travay, me osi ladignite. உதயக்கன்னி உரைப்பது கேட்டீரோ? பெண்மை வாழ்க என்று போற்றிடுவோமாக, பெண்மை வெல்க என்று போற்றிடுவோமாக. Thank you. Dan domenn lotelri, finn ena enn seremoni remiz diplom pou bann etidian ki finn konplet zot formasion kot Vatel Mauritius. Atraver so bann diferan program formasion, sa linstitision la oule sirtou promouvwar exselans dan sa domenn la. Apre plizier lane sakrifis ek devouman a zot letid, se anfin larekonpans pou sa bann etidian la. Simran Kinia fek konplet so metriz avek Vatel Mauritius. La jeune professionnelle que je suis aujourd'hui, je le dois à l'enseignement d'excellence dont j'ai pu profiter et aux opportunités en or qui m'ont permis de gagner en savoir-faire. Aujourd'hui, je suis titulaire d'un master et je travaille en France. Ces 5 dernières années ont été merveilleuses, avec des hauts et des bas. Maintenant, lorsque je regarde vers l'avenir, je sais que the sky is the limit. Tout an felisitan bann diplome, CEO Vatel Mauritius, Renaud Azema, inn evok bann gran oportinite ki existe dan sekter tourism o nivo mondial. Nous constatons de nombreuses et heureuses initiatives pour relancer l'attractivité du secteur touristique sur le plan de l'emploi. Les EVP, Employee Value Proposition, n'ont jamais été aussi à la mode et elles sont de plus en plus étoffées et donc intéressantes pour vous, jeunes gradués. Lor kontinan afrikin, group Vatel kont 11 lekol formasion dan lotelri. Bann nouvel deor apre sa poz pib la. Me li disponib zis dan Kentucky Town Maurice. Zwenn nou dan Tribeca le 24 novam ziska le 3 desam de 10 er gramatin a 10 er aswar. Laba, lot kote nou bann frontier, bann debordman apre bann bel lapli ape fer boukou dega dan Somali. Pre 100 dimoun finn perdi lavi ziska ler. Somali, parey kouma bann lezot pei Lafrik, pe bizin fer fas a bann konsekans sanzman klimatik, sirtou fenomenn El Niño. Anou get ansam bann nouvel letan avan nou konklir sa edision la. Bann niaz depi lest ape inflians letan lokal. Bann previzion pou prosenn 24 er, mi kouver zordi aswar ek dime gramatin. Pou ena inpe niaz dan lest, dan lesid ek lor plato santral, kapav osi ena inpe lapli. Dime tanto, letan pou kouver dan lwes ek lor plato santral, kapav osi ena lapli. Lamer pou move andeor prizon avek bann bel vag 2 met 50, mare ot. Dime 0 er 58 ek midi 19, mare bas 18 er 37, ek dime 6 er 44, soley pou leve dime gramatin 5 er 20. Otan donk pou bann dernie nouvel an kreol. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Pas enn bon lasemenn avek nou ek sirtou, bonn sware.